VM? Er það alveg þetta að brekka á öllum sviðum í kvöld? Já, erfitt. Nú erum ekki að byrja vel og við ætlum og pressan sem við ætlum útfæra gekk ekki nógu vel. Þannig að þeir ná smá yfirhöndinni í leiknum, skora frábært mark sem er lítið að gera við. Svo erum við að elta leikið svolítið mikið og þvingaði svolítið snemma í að fara í langa bolta og svona erfitt. Þannig við náum ekki en vissulega mörg færi sem við fáum þess að þeirra kasta sér fyrir og eðlum degi skorum við úr svona færum. Dómgæslan, hún fór í taugarnar á okkur? Eðlilega, þetta var eiginlega fyrir neðan allar hellur. Það voru margir, við áttum ekki eitthvað besta dag en því miður var dómarinn slakari en við. En þú veist, það lýðlegt að vera eitthvað að fylgja sig baka þann. Settu þið ekki ómiklu orku í það fyrir hálfleika pyrri ykkur á það? Jú, klálega, við tölum við hálfleika að vera ekki að eigiða púður í þetta. Þetta var eiginlega svona orðið of mikið, maður trúðu sér falla. En við reyndum að gera kláta ekki af áhrif á okkur í seinni hálfleik og við reyndum eins og við gátum. Þú veist að finna fyrir tökkunum á einu finnanum í fyrri hálfleik, það var nú bara klárt rautt spjald. Já, það var enn og aftur svona það var enn og aftur svona moment í þessum leik sem að já, það var bara pjúra rautt. Ég held að ef löppin hefði verið aðeins við jörðina þá hefði líklega getað fótbrotna og fyrir hann vel í gegnum legghlíðina og það var svona enn eitt dæmi hversu slakur hann var í dag.